Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Гәылрыԥшь араион аҿы зусура ҳәаа ақәызҵо аиҿкаара ҿыцқәа рҭагылазаашьа гәеиҭеит Аԥсны Ахада. Очамчыра араион жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль «Ерцахә» асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Лагәуа жәлар рартист ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза абоксиор Игорь Адлеиба Аԥсны амилаҭтә олимпиатә хеилак аҿы дрыдыркылеит. Рашәарамза 11 рзы Аԥсны Ахада дырҭааит Гәылрыԥшь араион аобиектқәа: аспорт комплекс «Агәыӡереи» Никәала Аџьашьахәы иуахәамеи. Арҭ агәаҭарақәа рҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Гәылрыԥшь араион ахадареи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аусбарҭа аҿаԥхьа еиқәшәеит. Анаҩсан рымҩахан 2014 шықәсазы иргылаз Никәала Аџьашьахәы иуахәамахь. Ара аус ауеит ақьырсиан динхаҵаҩцәа зҭаауа ацентр «Елисавета». Уи ахылаԥшҩы Елизавета Аԥсны Ахада изеиҭалҳәеит ауахәамеи ацентри русушьа атәы. В этом храме у нас служится служба ежедневно ночные. Есть такой чин службы — обедница, когда без присутствия священника. Вот, ежедневно здесь ночью стоят сестрички и молятся, чтобы на земле был мир, не было войны, чтобы люди жили в благочестии, чистоте, вот, любя друг друга. Вот об этом молятся в этом храме. Ауахәама ахылаԥшҩы Елизавета Аԥсны Ахада ҳамҭас илҭеит Александр Невски иныхачаԥа. Лымкаала ари аҳамҭа алылхит, избанзар Аԥсны Ахада данырнаҭуаз ацқьа Александр ихьӡ ахьихьӡырҵаз азы. Аԥсны Ахада иара убас даҭааит ахрам аҿы иҟоу асахьаркыратә салон. Ара ицәыргоуп ауахәама аусзуҩцәа рнапала иҟарҵаз асахьақәа. Ауахәама ашьҭахь Аԥсны Ахада даҭааит аспорткомплекс «Агәыӡера». Иара акапиталтә ремонт азун 2014 шықәсазы аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Иахьа ара иаартуп ашьапылампыл, анапылампыл, амҵәышәымпыл, акарате, абокс рзы асекциақәа. Ҳазну аамҭазы акарате азы Ҟрым имҩаԥысуа атурнир иалахәуп аратәи акоманда. Аслан Бжьаниа аспорткомплекс ауадақәа дырҩнысны игәеиҭеит. Аҽазыҟаҵарақәа цон, аспорткомплекс ахәҭак 2019 шықәса раахыс қьырала иаҭоуп Урыстәылатәи акоманда «Девятка». Ақьыраԥса ахә аланагалоит Гәылрыԥшьтәи абиуџьет, уи адагьы дара акомплекс ацхыраара арҭоит. Поменяли полы в прошлом году, полностью зал заменили. Тренажёрные в этом году завезли новые. То есть благоустройство идёт планомерно. Ашьапылампылтә клуб «Девятка» напхгаҩыс дамоуп Иулиа Котовщикова, зыҟаҵаҩыс Александр Тарасов. Аспорткомплекс аҿы ашьапылампыл асразы аҭыԥантәи акомандагьы аԥҵоуп. 2017 шықәса рзыҳәан ҳаибадырит Урыстәылатәи акоманда футбольный клуб «Девятка». Абра сборқәа мҩаԥыргон. Убри нахыс, нас, ҳаиқәшәара, ҳаибабара ара аҭыԥ ргәаԥхан, ашьапылампыл иахьасуа асборқәа рахь есышықәса иаауеит. Иара Аԥсны иааҳартит футбольный клуб «Девятка» Абхазиа ҳәан. Атренерцәа ара ҳа ҳтәқәа ыҟоуп, Урыстәылантәи иаауеит. Ахәыҷқәа хәмаруеит, ҳара 5 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәагьы ҳгоит аҽазыҟаҵара. Уи мышкала ампыл асшьа изҵом, 5 шықәса, 2 шықәса, 3 шықәса рнаҩс ашьапылампыл дыхәмарыртә дҟалоит. Аԥсны Ахада азҿлымҳара аиҭеит зҭагылазаашьа бзиоу аԥсабаратә шьац зқәу иаауа ашьапылампыл асырҭа. Ашьапылампыл асыҩцәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа рыҽрыладырхәит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Уажәааигәа Тамбов имҩаԥысуаз атурнир аҿы ибзианы рхы аадырԥшит, иҳәеит азыҟаҵаҩ. Аслан Бжьаниа азҿлымҳара аиҭеит ахәыҷқәа рыбжьара абаҩхатәра змоу ашьапылампыл асыҩцәа ыҟоума ҳәа. Александр Тарасов иҳәеит, иналукааша ахәыҷқәа шыҟоу, убарҭ иреиуоуп Максим Шьаниа, Даур Аҩӡба, Арзамеҭ Хәынџьиа, Никита Амҷба. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны анапхгара шазҿлымҳау аҿар аспорт радыԥхьалара, уи аус аҿы излауала ацхыраара шрырҭо. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль «Ерцахә» асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Лагәуа Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аусԥҟаҿы иазгәаҭоуп Аԥсны ахореографиатә ҟазара аҿиараҿы илагалази ипрофессионалтә ҩаӡара аҳаракыреи рзы жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵазааит Вианор Лагәуа. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы Очамчыра араион жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль «Ерцахә» аконцерт мҩаԥган. Уи ахыркәшамҭазы акультура аминистр Гәдиса Агрба атәыла ахада иусԥҟа даԥхьеит. Уи инақәыршәаны Вианор Лагәуа аҟазара аусхк аҿы илагалазы Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Очамчыра араион жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Лагәуа инапы злаку арҿиараҿы аԥхьаҟатәи игәҭакқәа дырзааҭгылеит. Аҟазара ду убас иҟоуп, ҵыхәаԥҵәара змам усуп. Аус зуа изыҳәан есқьынагьы ҳашьҭоуп, алыԥшаах ҳашьҭоуп, ҳфольклор, ҳажәлар рҟәыӷара, идырҿиаз, ҳажәлар идырҿиаз, еиҳау акагьы ыҟаӡам аҭоурых, хореографиа иатәума, ашәа иатәума, зегьы-зегь хыҵхырҭас ирымоу иара ажәлар рашәақәеи рыкәашарақәеи роуп. Нас ҳахьцаз жәбахьеит, иахьа аклассикахь ицеит, ҽаџьара ицеит. Ажәакала, ҳара уажәы иаҳа сазааҭгылозар ансамбль «Ерцахә», уажәтәи аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, ажәлар ирбеит, ажәлар ахьӡ дуқәа ҳхырҵеит, иаҳагьы аҭакԥхықәра ҳанаҭоит. Ҳаԥхьаҟа ушьҭа даҽа хәыцырҭақәак рыла аус утәуп, аҿар бзиа ҳамоуп, аус рыдулара аҭахуп. Еснагь исҳәоит, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳауроуп, аҽазыҟаҵарҭатә зал, еснагь исҳәоит, убри ыҟамкәа акагь шыҟамло. Уи аҩыза ахыбра ҳамоуп, хәыҷык аиҭашьақәыргылара формақәак аҭахуп, ремонт хәыҷык ҳҭахуп азыҳәан, уи нкылашьа ҳамаӡам. Уи ҳамоума, уи ҳамамума ҳәа са самыхәаԥшӡац, шьҭа арнахысгьы иаҳагьы иаҳа даҽа хәыцырҭақәак унаҭоит азыҳәан, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Убри сеилкааны, убри сыцалагылан, убра ԥхӡык азҭо, ашәа зҳәо, икәашо, Мырзакана ирҳәома, Даула ирҳәома, убри иаҵоу, абри ажәлар иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, рфилософиа ҟәыӷара анеилыркаалак, узымцо акуеит уа. Жәаҳәарада узынкылаӡом аҟазара, ақәыргыларақәа ҿыцқәа ҟалацыԥхьаӡа аҿыц маҭәа уҭахуп. Убраҟагьы, нас, ҩба ақәыргылара, насгьы зымҽхак ҭбаауа ҳәа иаами, абас еиԥш иҟақәоугьы ҳаԥхьа ишьҭоуп, аусура ҳалагахьеит, аураашьа ҳәа акәашара бзиа, ҳара ҳҭоурых зынӡа иатәу, уи даҽа формак ала избоит, убас аҟаҵара сгәы иҭоуп, са сгәы ишыҵхо. Дасу ҳаиԥшым, ахореографцәа зегьы ииашоуп, аха ҭоурыхк рымоуп. Убас еиԥш иҟало ҳбап, ҳаԥхьаҟа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, исыдгыланы еснагь аџьабаа збо араион аиҳабацәа ҳәа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Урыстәыла амш азгәаҭара аламҭалазы Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа адныҳәаларатә шәҟәқәа дәықәиҵеит Урыстәыла Афедералтә Еизарахь. Афедерациа ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Аҳәынҭқарратә Дума аиҳабы Виачеслав Володини рыхьӡала иҟоу адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп иахьа Урыстәыла асоциал-економикатә хырхарҭеи атәылахьчареи егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы иҟоу аихьӡарақәа имҩаԥысуа апроцессқәа ишрыбзоуроу. Аиҩызареи аусеицуреи рганахьала Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа даҽазныкгьы ишьақәдырӷәӷәоит ҩтәылак реизыҟазаашьақәа. Урыстәыла иалнаршоит ҳтәыла аганахьала ихадоу аҳәынҭқарратә проектқәа раларҵәаразы ацхыраара аҟаҵара. Валери Кәарҷиа иколлегацәа ирзеиӷьеишьеит рнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәа, иара убас аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит Урыстәыла аиҳабыра рхада Михаил Мишустин ихьӡала, Урыстәыла амш инамаданы. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: Урыстәыла аҳәынҭқарра шәышықәсалатәи аҭоурых ари аиааира уадаҩқәеи аԥсадгьыл аԥацәеи аԥҳацәеи ааԥсарада изҿу аџьынџь амаҵ ауреи ирышықәсынҵыроуп. Урыстәыла амш зегь реиҳа иқәыԥшу ҳәынҭқарратә ныҳәоуп, иара иднакылоит еиуеиԥшым аамҭақәеи абиԥарақәеи. Ари хәы змаӡам, мҩашьарада аҳәынҭқарра ԥхьаҟа изго акоуп. Аԥсни Урыстәылеи аиашьаратәи, иара убас агәылеимабзиареи рыла еидҳәалоуп. Агәра ганы сыҟоуп ҳаамҭазы есааира аҳаракырақәа ирызнеиуа Урыстәыла ахырхарҭақәа зегьы рҿы алшарақәа ирыцнаҵап, уи жәларбжьаратәи аҭынчра алнаршап ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аџьынџьуаа рхеилакқәа Урыстәыла амш рыдырныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини Россотрудничество ахаҭарнак Вадим Чехи. Адныҳәаларақәа рҿы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рҿы аурыс дипломатцәа рлагалатәы, иара убас акыр шықәсқәа инарзынаԥшуа Аԥсны иҟоу аурыс хеилакқәа ирзыҟарҵо ацхырааразы. Мчыбжьык аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аковид 19 зыхьхьоу ҳтәыла ауааԥсыра антитела рымоу ирымаму аилкааразы аԥсуа-аурыс программа хыркәшахеит рашәарамза 11 рзы. 2500-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла ауааԥсыра ранализқәа ргеит. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, анализқәа зегьы аус рыдырулоит Ставропольтәи аспециалистцәа асанитартә-епидемиологиатә станциаҿы. Урҭ рҭакқәа еилкаахоит рашәарамза 12 рзы. Иара убас Людмила Скорик иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аусқәа анаҩсгьы ишыцҵахо. Атәыла аиҳабыра рыцхыраарала ари аҩыза апрограмма аԥхьаҟагьы иацҵахоит, избанзар ауааԥсыра аиҳарак зықәрахь инеихьоу ргәабзиара аҭагылазаашьа аилкаара акыр ихадоуп, лҳәеит Людмила Скорик. Калининград ақалақь ауаажәларратә хеилак аусутә еилатәараҿы аҭыԥантәи аҳақьымцәа иранашьан Аԥсны аказакцәа рырхәҭақәа рҳамҭа. Аҳамҭа иаԥсахеит фҩык Калининградтәи аҳақьымцәа 2020 шықәсазы Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы ацхыраара ҟазҵаз. Аҳақьымцәа аҳамҭақәа рнапаҿы ирыҭан Аԥсны аказакцәа рырхәҭа аиҳабы Вадим Мироненко ихьӡала. Гәылрыԥшьтәи араионтә усӡбарҭа Ахра Аҩаӡба изакәанымкәа абџьар амазаареи аҵәахреи рзы 3 шықәса ҭакрада иқәнаҵеит, иара убас 10 000 мааҭ ахараԥса ашәара иднаҵеит. Аслан Гәатежеви, Андреи Локтионови, Талех Гасанови, Станислав Культуи риашоуп, аӡбарҭатә зал аҿынтә рхы иақәиҭтәуп. Лыԥсҭазаара далҵит 55 шықәса инареиҳаны Қьаазым Агәмаа ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратәи ашкол аҿы рҵаҩыс аус зухьаз Нусиа Мыта-иԥҳа Ашәԥҳа. Лара араҟа аусура далагеит дышқәыԥшӡаз. Убри аахыс иааиԥмырҟьаӡакәа аҿар рааӡара аусхк дазааԥсон. Нусиа Мыта-иԥҳа аус луан алагарҭатә классқәа рырҵаҩыс. Ахылҵыҩцәа лылаԥш рхын ашкол ианалгалак ашьҭахьгьы. Лааӡамҭацәа аӡәырҩы Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруеит, ирацәаҩуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз афырхацәагьы. Ҿырԥш бзиала шықәсырацәалатәи лусуразы Нусиа Ашәԥҳа изныкымкәа аџьшьарақәагьы ланаршьахьан. Нусиа Ашәԥҳа даара лџьабаа дууп аҿар рааӡараҿы. Уи лоушьҭымҭацәа аӡәырҩы иҿырԥшыган иахьа Аԥсны иагәыцәны Аԥсны иалагылоуп. Лара есымша ааира аҵаҩы дизааигәан, лзы хәыҷы-цәгьа дыҟаӡамызт. Ашкол аԥшьбатәи акласс лоушьҭымҭацәа аналлыргалак, аиҳабыратә класс иалгаанӡа рылаԥш лхын, рышәҵатәы дацклаԥшуан, рхымҩаԥгашьа дацклаԥшуан. Ашкол ашҭа ааныжьны, абзиараз ҳәа ҳашкол ашҭа ианҭыҵлак, аҵаҩы хлаԥшрада дааныжьӡомызт. Дызҭалаз иҵароуми, ихымҩаԥгашьоуми, ицәгьа-ибзиоуми, есымша азҿлымҳара алҭон, дҳацҳаҵо дара лҵаҩцәа, абарҭ акрылҵындаз ҳәа есымшааира дрызҿлымҳан. Нусиа Ашәԥҳа раԥхьаӡа акәны Аԥсны афырхаҵа ҳәа ззырҳәаз Роберт Кәарҷиа раԥхьатәи ирҵаҩ лоуп. Лара лҵаҩцәа аӡәырҩы рхы ақәырҵеит ҳаԥсадгьыл ахьчараан. Лара дуаҩы лашан, дуаҩ ҟәышын, иахьабжьгатәыз дҳабжьон, амҩа иаша ҳақәылҵон, иахьа лцәыӡра ҳара ҳзыҳәаны даара ихьанҭахеит. Ҳара ҳҿы-ҳгәаҵаҿы Нусиа Ашәԥҳа даанхоит дуаҩы лашаны. Арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи агарнизон архәҭақәа асасцәа ирыдыркылон. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҵаҩцәа рҭааит атәылахьчара аминистрра авиациатәи артиллериатәи гәыԥқәа, иара убас Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш архәҭатә ҵараиурҭа. Ашкол хәыҷқәа рыблала ирбеит аруаа рыбзазашьа, рпрофессионалтә зыҟаҵара. Аҵаҩцәа ҭааит иара убас Аԥсны арбџьармчқәа рмузеи. Аҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы иқәыргылоуп Архип Лабахәуа искульптуратә усумҭа ҿыц. Уи иазкуп Урыстәылатәи апоет Осип Мандельштам. Аскульптура ахаҭа хаҳә лыхуп, игьежьуп, уаҟа иануп Римтәи ахыԥхьаӡарақәа. Иара асимволра азнауеит анаунагӡара. Архип Лабахәуа иажәақәа рыла, Мандельштам Аԥсныҟа даахьан иҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа рзы. Иара иҩит аочерк «Аҟәа» захьӡу. Архип Лабахәуа уажәтәи искульптура ҭыԥла уаанӡа иқәдыргылахьаз Фазиль Искандер иҩымҭақәа рфырхацәа ирцәыхарамкәа иқәыргылоуп. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә хеилак ахантәаҩы Валери Аршба дидикылеит жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, абоксиор Игорь Адлеиба. Валери Аршба аԥсуа спортсмен олимпиатә хеилак аалахәыла аԥаратә ҳамҭа ианеишьеит. Аԥсны Олимпиатә комитет алахәылацәагьы саргьы убас иӡбаны иҳамоуп, џьара, ишԥасҳәари, ҟәрышьла ҳаиқәшәаны егьин ҳҟалозар, ԥыҭҩык раҟара аԥсуа аспорт знапы алаку аҿарацәа, Аԥсны анҭыҵ аџьабаа баны, Аԥсны ахьӡ ҭызго иааԥхьаны, егьин иҳалшола хәыҷык ҳрыцхраар иаҳҭахуп. Дара зегьы нтәарак ашәа еизганы ҳшәацәажәар сҭахын, аха уара уажәы иаарласны уахь Урыстәыла уахьцо азыҳәан, абра иахьа ауаа иҳәауа ҳҳәоит, иҭабуп ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны сыгәра ахьыжәгаз, шәахьсыцхраауа, сара исылшо зегьы-зегь ҟасҵоит. Абас шәсыдгыланаҵы, сара ацхыраара ду сыманаҵы, сара исылшо зегь ҟасҵоит, акы алҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәара. Алинка Ҭхелак ахьӡала абри сара уаанӡа анцәа ишысҳәоз еиԥш, ари џьара ари конверт хар амаӡам, ара, ишԥасҳәари, мызкы иухәар, мызкы. Ибзианы џьабаа убап, ҳаргьы ус ҳгәы ҳанаҵо, уаргьы иухәаан абри ҳахьӡала иумаз абри аконверт. Ақәҿиарақәа аԥхьаҟа зегьы иудсныҳәо. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа аԥсшьара мшқәа рзы амш бзиоуп, амҽыша ҭыԥқәак рҿы ақәа алеира алшоит, адыд ҟалоит. Уахынла 12-17, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.